א איד האט מיר צוגעוויזן א מעשה, ס'האט נעמען, ס'איז זיכער אמת, כ'האב נישט קיין ספק, וואס מען זעהט וואס א מענטש איז מענג די שבת, די געוואלדיגע השפעה וואס איז דא פון דעם. דער איד הייסט ר' חיים קלירעס, ער וואוינט אין ירושלים עיר הקודש אין די געגנט פון נווה יעקב, שרייבט דער איד אזוי, ס'איז געווען שבת מברכים אייר תשפ ד. זאגט ער ביי אים אינדערהיים איז מען מורא'דיג מכבד דעם שבת, זיין רעבעצן די בני בית האט עפעס יעדע שבת א אנדערע setting אויפן טיש אנדערע קאלירן, און ער זיין ארבעט איז צו גיין ערב שבת נאכדעם וואס מען האט שוין אויסגעשטעלט דעם טיש קויפן בלומען וואס match ט אריין פונקטליך לויטן קאליר וואס די רעבעצן האט אויסגעשטעלט די שבת'דיגע טיש. איז אויף שבת מברכים אייר תשפ ד האט מען ביי אים אין שטוב באשטעלט אז מען דארף גיין קויפן ווייסע רויזן, ווייסע בלומען. ער קומט אריין אין די געשעפט אין ירושלים עיר הקודש, ווי ער קויפט יעדע וואך, און ס'איז כסדר דא אסאך מיני אויסשטעלונגען פאר אסאך מיני פרייזן, ער גייט קודם צו די ביליגע און ער זעט דארטן ווייסע בלומען. ער שטעקט אויס זיין הענט צו נעמען די ווייסע בלומען, און פון די אנדערע זייט קומט א צווייטער געבט א כאפ ארויס די בלומען ממש פון זיין הענט ארויס, ממש א אני מהפך בחררה, און יענער נעמט די בלומען. ער געבט א קוק אן יענעם מענטש ווער איז דאס? זעט ער עפעס איינער ממש אזוי ווי א hippie, גרויסע לאנגע האר, ניטאמאל א קאפל, קוקט נישט אויס אזוי ווי אז ער באלאנגט צו אונז אפילו, ער גענומען די בלומען. זאגט נישט קיין ווארט, ער גייט צו די טייערערע בלומען, ער האט געטראפן פאר זעכציג שקל האט ער געטראפן הערליכע שיינע ווייסע בלומען, ער שטעלט זיך אין דעם שורה צו באצאלן, פאר אים שטייט די ווער דאס איז געווען מיט די לאנגע האר, און נאכדעם קומט ער, יענער באצאלט דרייסיג שקל און ער באצאלט זעכציג שקל. ארויסגייענדיג פון די געשעפט איז יענער מיט די לאנגע האר וואס קוקט נישט אויס אפילו בכלל א איד, גיבט אים א שטעל אפ און זאגט אים ווייסט, כ'האב געטראכט סתם אזוי ווי ווייסט איך האב דיך עכט ארויסגעכאפט ממש די בלומען פון דיך. זאגט דער איד ס'גארנישט ס'נישט קיין פראבלעם, ס'גארנישט, דו ווייסט דער אייבערשטער זאגט לוו עלי ואני פורע, ס'קומט שבת קודש געבט דער אייבערשטער אלעס צוריק, במילא ס'נישט קיין חילוק דרייסיג זעכציג כ'על עס סיי ווי צוריק באקומען, האסטו דיינס און איך האב מיינס. ווי נאר דער איד זאגט די ווערטער, דער אייבערשטער געבט אלעס צוריק וואס מען געבט אוועק פארן שבת, זעט ער עפעס ווי ממש ס'קומט טרערן פון דעם מענטש, קוקט ניטאמאל אויס א איד, וואס איז די טרערן? און ער רופט זיך אן צו אים, און ער זאגט אים, דו ווילסט וויסן וואס איך בין עפעס אזוי פארוויינט? הער מיך צו, קוקסט מיך אן, אונז שטייען דא חודש אייר תשפ ד, דו ווייסט, איך בין געווען שמיני עצרת ביי די אטאקע דארטן לעבן עזה, אין בארי, איך בין געווען דארט ביינאכט, איך האב מיטגעטאנצן מיט יעדעם איינעם, די גאנצע קבוצה, די גאנצע חבורה, יעדער איינער, קיינער פון זיי איז שוין נישט דא, איך עפעס א דרך לא דרך פון הימל, איך בין געראטעוועט געווארן, איך בין ארויסגעלאפן פון דארטן מיט מיין נשמה, איך בין אהיימגעקומען קיין תל אביב, איך האב מיך אריינגעפאקט אין בעט און איך האב געזאגט איך וויל פון קיינעם נישט וויסן, איך וויל שטארבן שוין יעצט דא, איך וויל גארנישט וויסן, איך וויל נישט עסן, איך וויל גארנישט וויסן. ער איז געווען אזוי טראמאטעזירט, און מען האט פרובירט צו רעדן צו אים, אלע מיני מומחים, יעדער איינער, קום ארויס פון בעט, זאגט ער, פאר זיבן חדשים בין איך אין בעט פון יענע טאג, קוים וואס איך עס, איך האב נישט קיין שום חיות אין מיין לעבן. כ'האב אפאר חברים וואס וואוינען דא אין ירושלים, זיי האבן כסדר מיך געמוטשעט, קום אריבער קיין ירושלים אויף א שבת, געב א קוק א אידישע שבת ווי עס קוקט אויס, עס זען א אנדערע וועלט. און איך האב מיך נישט געלאזט. עפעס די וואך האט מיך אנגעכאפט, כ'האב געזאגט, לאמיך עס אויספראבירן. בין איך יעצט געקומען פון תל אביב קיין ירושלים אויף שבת, און איך זאג פארן אייבערשטן אויפן וועג, טייערער באשעפער, איך ווייס נישט וואס דא גייט פאר, איך ווייס נישט וואס, איך בין געראטעוועט געווארן, ערליך בין איך נישט, איך ווייס נישט וואס דו ווילסט פון מיך, יענער זאגט אז שבת איז עפעס א נייע וועלט, געב מיר א סימן אז איך זאל זען וואס מיינט א שבת, ווייז מיך טאקע, געב מיך א סימן מן השמים אז איך טו די ריכטיגע זאך, אז איך קום צו אידן אויף שבת צו נתקרב צו ווערן צו אידישקייט. און אזוי רעדנדיג גיי איך אריין אין די געשעפט און איך גיי קויפן בלומען פאר מיין אכסניא, און איך האב גענומען דיינע בלומען ממש פון דיין הענט ארויס. און איך טרעף דיך דא, און דו זאגסט מיר די ווערטער, דו ווייסט וואס מען גיבט פאר די שבת גיבט דער אייבערשטער צוריק, איך זע עפעס א בליק וואס איך האב קיינמאל נישט געהערט, ווערטער וואס איך האב קיינמאל נישט געטראכט, ס'איז מורא'דיג, איך בין נתפעל. זאגט דער איד, אויב אזוי, אפשר זאל מען טאקע מאכן עפעס א שיט, עפעס א עפעס חבורה, עפעס א ידידות, אפשר געסטו מיר דיין טעלעפאן number, אפשר קען מען רעדן פון צייט צו צייט, אפשר עפעס א חברותא, דיך מקרב זיין. זאגט יענער ניין ניין ניין, איך וויל נישט. ווייסטו וואס, איך נעם דיין number. האט יענער גענומען די number פון דער איד וואס איז מכבד דעם שבת, האט אים געגעבן זיין number. און זיי האבן זיך אפגעשיידט. דאס איז עס. דער איד פארט אהיים קיין נווה יעקב און פערטיג. צוויי חדשים שפעטער, נאך שבועות, דער איד וואס וואוינט אין נווה יעקב איז נאכאמאל אין ירושלים דארט אין די געגנט ווי ער קויפט כסדר איין פאר ערב שבת, און ער זאגט ס'איז געווען א busy ערב שבת ווייל ער האט בר מצוה געמאכט יענע שבת. walk נדיג אויפן גאס האט זיך זיין פיס אריינגעהאקט אין עפעס א הארטע זאך, ער געט א קוק און ער זעט א בערזל. א בערזל אבידה! ער יאגט זיך בעצם זייער זייער שטארק אבער אבידה, א מצוות עשה, מען דארף גיין צוריק געבן השבת אבידה, ער עפענט אויף דעם בערזל און ער קוקט וואס ער זעט דארטן, ער זעט דארטן אלעס, ביז איז היום זעט ער דארטן, געלט, cash, credit cards, license, אלעס, זעט ער א number, ער זעט א אדרעס. די אדרעס וואס ער האט געזען איז אין א גאס וואס מען האט לעצטענס ארומגעדרייט די אדרעסן, וואס בעצם האט ער געדארפט פארברענגען צייט צו טרעפן די משפחה, ווייל ס'איז שוין נישט געווען די זעלבע אדרעס, מען האט ארומגעדרייט די בנינים האבן זיך געטוישט די אדרעסן, אבער א מצוה איז א מצוה, ס'איז א busy ערב שבת, ער פארברענגט, ער גייט, און ער זוכט אויף פון איין הויז צום צווייטן, ער זוכט אויף די numbers פון די post boxes די שם המשפחה פון דער וואס האט פארלוירן די בערזל. און נאך א שטיק צייט האט ער געטראפן טאקע אין איינע פון די בנינים די משפחה ווער ס'האט פארלוירן די בערזל, ער לויפט ארויף צוויי שטאק, ער קלאפט אויפן טיר, און ער זאגט איך האב געטראפן אייער בערזל, מ'האט זיך אזוי געפרייט שכוח, מ'האט אים געבענטשט מיט אלע ברכות און מ'מאכט צו די טיר. וויאזוי מ'מאכט צו די טיר, פלוצלינג עפנט זיך צוריק אויף דעם טיר, שטייט דארטן עפעס א יונגע בחור'ל, שיינע פאות, און ער זאגט אים, ר' חיים, דו ווייסט ווער איך בין? קוקט אים אן, ניין. געדענקסט אפשר די מעשה מיט די ווייסע בלומען ערב שבת דרייסיג שקל זעכציג שקל? יא. איך בין דאס. געדענקסט מיך מיט די לאנגע האר? איך בין עס! איך וויל דיך עפעס זאגן. דיינע ווערטער האט אריינגעקראכן אין מיין נשמה. מענג זיין דעם שבת! די אייבערשטער געבט אלעס צוריק, נחלה בלי מצרים. נאך שבת בין איך געגאנגען, כ'האב מיך גע contact א ישיבה, ישיבות פון הרב אלבאס וואס טוט מיט בעלי תשובות, און זייט דעמאלטס האב איך דארט שיעורים, מען האלט צוויי חדשים שפעטער, איך בין ערליך, איך האלט שבת קודש, און יעצט בין איך נאכאמאל אויף די שבת ביי די זעלבע משפחה וואס כ'בין דעמאלטס געווען שבת מברכים אייר. איך וויל דיך זאגן, דיין מענג זיין די שבת האט נישט נאר מענג געווען די שבת, ס'האט אויך מיך מענג געווען, איך בין צוריק צו אידישקייט. 4 more 845 351 0151.